disusun Sintha Anggriyani dari Teknologi Pangan 2018. Pada video kali ini saya akan membuat produk olahan dari daging, yaitu nugget ayam. Nugget merupakan jenis olahan daging restrukturisasi, yaitu daging yang digiling dan dibumbui, kemudian diselimuti oleh perekat tepung dan pelumuran tepung roti. Nugget ayam merupakan salah satu produk hasil teknologi pengolahan daging yang memiliki nilai gizi baik serta harga yang terjangkau bila dibandingkan dengan produk olahan daging sapi. Chicken nugget yang merupakan daging restrukturisasi menggunakan bahan baku utamanya daging ayam. Kandungan gizi chicken nugget yang terdapat di dalamnya yaitu protein, lemak, karbohidrat, dan mineral. Protein yang dimiliki berasal dari protein daging ayam yang terdiri dari asam amino yang lengkap, asam amino esensial, dan non-esensial. Bahan-bahan yang digunakan yaitu daging ayam 500 gram, tepung tapioka 40 gram, tepung terigu 30 gram, bawang putih 3 siung, garam 1 sendok teh, gula 1 sendok teh, penyedap rasa 1 sendok teh, merica bubuk 1 sendok teh, dan telur 3 butir. Proses pembuatan nugget memerlukan bahan pengemulsi untuk kestabilan adonannya. Bahan pengemulsi yang berperan dalam adonan adalah protein yang berfungsi sebagai pengikat lemak dan air dalam suatu sistem emulsi. Salah satu bahan yang digunakan dalam pembuatan nugget adalah tepung. Fungsi tepung adalah sebagai bahan pengisi dan pengikat untuk memperbaiki stabilitas emulsi, menurunkan penyusutan akibat pemasakan, memberi warna terang, meningkatkan elastisitas produk, membentuk tekstur yang padat, dan menarik air dari adonan. Tepung pati dapat meningkatkan daya mengikat air karena kemampuan menahan air selama proses pengolahan dan pemanasan. Tepung dapat mengabsorpsi air 2 hingga 3 kali lipat dari berat semula. Tepung pati atau tepung tapioka merupakan granula pati yang berasal dari ketela pohon. Tepung terigu berperan sebagai bahan pengisi. Garam digunakan sebagai penegas cita rasa dan bahan pengawet. Gula dan bumbu penyedap dapat memperbaiki rasa dan aroma produk yang dihasilkan. Bawang putih berfungsi sebagai penambah aroma serta untuk meningkatkan cita rasa produk. Bawang putih merupakan bahan alami yang ditambahkan ke dalam bahan makanan guna meningkatkan selera makan serta untuk meningkatkan daya awet bahan makanan. Merica atau lada sebagai penyedap masakan dan memperpanjang daya awet makanan. Merica sangat digemari karena memiliki 2 sifat penting, yaitu rasa pedas dan aroma yang khas. Pertama, daging ayam yang sebelumnya telah dipotong kecil-kecil dan dicincang dihaluskan menggunakan blender bersama telur. Setelah semua daging dihaluskan, adonan dituang dalam wadah, kemudian dimasukkan bumbu-bumbu, lalu tepung, dan kemudian diaduk hingga rata. Lalu adonan dimasukkan dalam loyang yang sebelumnya telah diolesi minyak dan diratakan. Kemudian dikukus selama 30 menit. Setelah 30 menit, tutup dibuka dan ditunggu hingga dingin. Lalu dipotong-potong sesuai selera. Kemudian potongan nugget dilumuri dengan bahan-bahan tepung roti, tepung terigu, dan air. Tepung terigu dilarutkan dalam air terlebih dahulu. Selanjutnya, potongan nugget dilumuri tepung terigu dan kemudian tepung roti.
air. Warna luar nugget ayam dipengaruhi pada saat pelumuran menggunakan tepung panit yang berwarna kuning dan juga lama penggorengan serta suhu yang digunakan saat penggorengan. Penggunaan tepung roti sebagai bahan pelumuran yang ditambahkan dapat mempengaruhi tekstur luaran nugget ayam ini. Tekstur nugget dipengaruhi pada saat penggilingan serta penambahan tepung. Pada saat proses penggilingan, diduga terjadi pemutusan serabut-serabut otot oleh mesin penggiling, sehingga mempengaruhi tekstur daging giling. Tekstur nugget juga dipengaruhi oleh penggunaan tepung terigu sebagai bahan isi. Tekstur nugget juga terbentuk pada proses pemanasan. Kandungan pati yang ada pada bahan pengikat akan mengalami proses gelatinisasi sehingga terjadi pembengkakan granula pati. Proses gelatinisasi penting untuk membentuk tekstur yang kompak dan mudah dicetak dan dipotong-potong. Warna nugget dipengaruhi oleh daging ayam karena mengandung pigmen mioglobin. Proses pemanasan yang terjadi pada nugget menyebabkan mioglobin yang terkandung dalam daging terdenaturasi sehingga warna nugget menjadi agak coklat. Rata-rata nugget ayam ini terasa cukup kenyal, yaitu saat nugget ditekan, permukaan tersebut kembali seperti semula. Kekenyalan ini berasal dari daging ayam yang tidak kehilangan kekenyalan alaminya, serta tepung tapioka dan telur yang membantu adonan ayam menyatu dan merekat dengan baik. Keempukan nugget selain dipengaruhi oleh penambahan bahan pengisi, juga dipengaruhi oleh daya mengikat air. Daya mengikat air yang tinggi mengakibatkan sedikit saja air yang hilang selama proses pemasakan nugget, menyebabkan keempukan dan tekstur nugget lebih baik. Bahan pengisi dapat meningkatkan daya mengikat air karena kemampuan menahan air selama proses pengolahan dan pemasakan. Rasa pada nugget ayam dipengaruhi oleh bahan daging yang ditambahkan, cara pemasakan terutama tingginya suhu, lama pemasakan, dan bumbu. Bumbu ini berperan penting dalam pembentukan rasa nugget ayam. Aroma yang dihasilkan dari nugget dipengaruhi oleh penggunaan bahan dasar dan bahan tambahan yang digunakan seperti penguat cita rasa.